Және бәріне сәлем, сіздер ме ел дос. Мен қазір қаршылқан спойынан біреуге ата қарарсын. Мені, менің жерім сізге ұнады деп ойлайын. Жерім өзіме ұнайды. Мен қазір Говлин деген атакада сайын. Мені башны шырбет, башны ес шырбет аны отан. Мені жылға қаза жекен. Менде қарыл варып па, дейтке көтерен дөжін. Мені дексерінде 426. А қарыл варып дейтке көтер үшін 11500 керек. Маған құттыға. Бұнша строительдерін басасын. Мен басын ұшынсам бәрін 8 ұшынс етіп жатым. Строительдер босаңыз жатым. Бір норматы кірсек. Так, на манскот. Короче, мен сіздерге бірдің айтайын. Қазір мына атакада мен мына соборшы чоңы эликсирін жасам. Тек соған. Потом. Менде негізі барлығы төртінші өрінде өтіп алады. А, тек наурыздан басқа. Наурыздан басқа. Наурыздан. Сон король варвардан басқа. Сон пеккадан басқа. Драконнан басқа. Сон ангелдан басқа. Сон стенобойдан басқа. Мен негізі стенобойды төртке оқшетіп алдым. Міне. Сосын соны оқшетіп болған соң. Міне. Ярыстейді оқшетем. Сосын мен мұны басышыма бар оңында көбейді өт. Бәрін біз құртты көтіпті. Сосын сабошы дәмейін алсам. Яғни оларды ұшы дейтем. Мені дракон екінші өрін. Еще бар кереш. Мені дракон екінші өрін. Все поймай, мух шар, мух. Бог дает кровь. Миньон гон. Голом на голову. Добро, вот так рассадный финсон. Крэк. Финсон. Минка водопадный. Финсон. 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 Қараңыз көп.
Тоа повторно за секунда. Момент со отворен сад. А, терти. Сильно было шоколад. Утекован. Посмотрите, где так же есть ТВ. Гоблин где-то пол. Там, наверное, как не будет. Вот не вкусно. Ну, вот это. Один бар. Да, так, так, смотри. Бисна алдым, чөрін үлікшедім. Сіземен мен қоштасатын сияқтым. Сау болыңыздар, менің каналыма жазылыңыздар. Менің атым Елдос. Пока. Лайк басылды, ұмыт көптіңіздер. Пока.